Kreisk mä kaakka. Seda saaks nüüd. Mina ei hakka nendele mitte midagi ütlema. Vaat Jüri juhib. Jüri on ametlik, Jüri juhib seda sündmust, kuigi ise on väga kaugel. Ja kui keegi üldse hakkab ette ütlema midagi, siis tema. Teed viivad Rooma, aga Saaremaal Roomas saarde. Ja Roomas saarest läheb edasi ainult üks tee, see läheb Abrukale. Abrukale. Ma olen Pärnus käinud eile. Teetöid Pärnu vahet ei ole. Ma käisin Läänemaal. Ja Tallinna minnes on teetööd, tuleb pool tundi aega juurde võtta. 20 minutit tegelikult. Tema teab kõik. Ja. Siin ei ole pindamisi ka vist praegu. Taga. Kuule linnapea, kui su konditsioneeri ei tööta, siis pidi ainult üks kaitse läbi minema. No kurat, mina selle ingeelu ei tunne. Можно поехать, председатель колхоза сел. Janalin. Kanast veel suurem lind. Vaata siit. Siia tuleb uus nurgakivi. See hoone läheb... Sitamaja osa pidi siit tulema. Vaat, siia tuleb uus nurgakivi ja siit nüüd hakkab see sein. 1, 2, 3, 4. Vaat, siin on üks garaasiboks. Vaata, vaimusilm. Üks garaasiboks. See on see, mida hakatakse soojaks kütma. Vaat, siin on teine garaasiboks ja seda veel soojaks ei köeta. Katus on natukene kõrgem. See on nüüd elektrigeneraator ja täna saab Ruhnu saarele elektri. Sellest on hea. Ruhnu saarele oli enne ka elektrit, aga ei tarvitse igal sündmuskohal olla. Ja mina usun, et kui Jumal annab tööriista, siis Jumal annab ka vajaduse ühekorraselt tööle panna. Teeme nii, et annad selle kaamera minu kätte ja räägid ise. Minu puhul on see häda, et mind võib ju koolitada, mis iganes peentes koolitustes, aga külge ei jää mitte midagi. Täpselt see, mis on, nõnda jääb ja see on paratamatus. Autodest. Metsavaa, Kuressaare endine 3-1, tänaseks antud Pihtla, see on esimene auto, mille peal siis lehvitab peadirektor ja minister ja Nublu nende vahel. See on kustutusplatega auto, kus siis on... Aga näita mulle seda omaseda autot, kuhu see minister ja peadirektor peab minema. Ma nii ääriveeri küsin, minister oleks ikka turva või on? Ei, seal on lamba ajada nees, keegi maha kukkuda ei saa, kõik on korras. Hoiavad kinni tähendab. Aga ma tahan küsida siis. Kus ta teab, et ma siin olen? Minister või? Kuulen, Mati. Mina teen tööd. Aga siin me sobin, ma teen ka. Kuule, tantsumees, ma olen vilets kaine peaga. Peadirektor kardab, et meri on tormine, mis sa ütled? Ei, täna ei ole meri püsti silme ees. Kapten ütles, et kõlbab küll. Linda ütles, et meri ei ole tormine. Ei ole. Seega ei ole põhjust karta. Ei ole. Aga täna on ainult mingisugune 15 meetrit tuult ära, kus tormus on olla. Sellest pole ka hullu midagi, kui kalad veidike süüa saavad. Kumb teist toitma hakkab? Ma ei ole söönud. Hiljem paistab, nagu ei näe. Ära raiska oma linti ära, varsti lintil on tagumine ots käes. Mul on 9 tundi varuks. Su tunde ma olen näinud. Tuleb Saaremaal ja Saaremaal neid kasseid ei pakuta. Ei, mina ei karda siin ilmus midagi. Oma naistiga kardad natuke. No täna ei karda. Hea Margus, et 50 aastat oled sa oma lõbusel, toredal ja vähem või rohkem veidral moel selle Saarema jätkumise ja alalhoiu ees seisnud. Ja need 50 aastat on olnud väga värvikad. Sa oled ikka osanud oma meeskonnale küll huumoriga, küll oma erialaste teadmistega osanud hästi toeks olla ja korraldanud siin Eesti suurimal saarel selle päästetöö valdkonna toimimist. Küll püüdes kahe suure redeliga neid kadakaid kustutada, küll suure kambaga suuri sündmusi ka väikestel saartel ära lahendada. Et soovime sulle ka järgnevaks 50 aastaks samasugust südikust, sellist head uudisimu ja pealakkamist uute teemade uurimisel ja käsitlemisel ning mõnusat kambavaimu oma meeskonnaga toimetamisel.